Cześć, tu Rafał z RAV Service. Dziś prezentacja nietypowa, ponieważ chciałbym w jednym filmie przedstawić dwa rowery i do tego seryjne, zupełnie niezmodyfikowane przez właścicieli. Jako że jest to marka, która nie ma swoich fizycznych salonów, stwierdziłem, że może kogoś zainteresuje propozycja z najnowszej kolekcji 2023. Mowa oczywiście o firmie Canyon, a prezentowane modele to gravelowy Grizzly 7 Suspension oraz Canyon Spectral AL6. Gravel wyposażony w kompletną grupę Shimano GRX, 11-rzędowy napęd i korby hiszpańskiej marki Rotor. Widelec amortyzowany RockShox Rudy o skoku 30 mm. Koła systemowe DT Swiss Gravel LN. Obok w pełni zawieszony rower górski Canyon Spectral AL6 z kołami w rozmiarze 29 cali. Tutaj mamy kompletny osprzęt SRAMa, napęd 12-rzędowy, przerzutka GX, korby Descendant. Damper RockShox Super Deluxe. Widelec RockShox Lyric, oba amortyzatory w wersji Select Plus. Czterotłoczkowe hamulce Code R. Zwróćcie uwagę na bardzo ładny mostek. Tak rowery prezentują się od strony przeciwnej do napędu. W ramach ciekawostki dodam, że w momencie nagrywania tego materiału, to jest w połowie marca 2023 roku, gravel na stronie producenta kosztuje niespełna 10 000 złotych, natomiast Spectral w takiej konfiguracji niespełna 15 000. Wiele osób uważa, że zakup roweru tej marki to idealny wybór stosunku ceny do jakości, a co Wy sądzicie o tym stwierdzeniu? Podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Jeśli film Ci się podobał, kliknij łapkę w górę, a jeśli chcesz zostać na dłużej, zasubskrybuj kanał. Zachęcam do wsparcia na portalu Patronite oraz odwiedzenia mediów społecznościowych. Szczegóły w opisie.